มาเรากลับมาเมนเควสที่โรงเรียนกันดีกว่าปล่อยนาตี้ยืนตรงนั้นไปนี่เห็นกุญแจป่ะเมื่อกี้น่ะจานพกกุญแจมาเหรอ Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wigan-Weld potion. เทอมนี้จะเริ่มต้นในการ Mr. ปรุงน้ำเขียวกัน Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wigan-Weld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. มันสามารถรักษาแผลได้ Point แต่ for ไม่ทั้งหมดหรอก Ravenclaw. นะ Before today's Thôi class hay is Ravenclaw. completed, each of you will have brewed a ghẹn mắt lên. Wigan-Weld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. เริ่มได้เลย เดี๋ยวครูนั่งดูตรงนี้แหละ Use a strong, even motion when crushing your ingredients. หมุนยังไงวะ หมุนยืนงงตั้งนาน Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. ใส่ผิดนิดเดียวชีวิตก็เปลี่ยนได้ ใส่เยอะไปเปล่าวะกระบวยใหญ่มาก ใหญ่กว่าหน้ามึงอะจานไหวไหมเนี่ย I see most of you have not forgotten how to stir. นี่ค่ะจาน Not an easy potion to brew. Well ใช้ยา done. ที่ปรุงง่ายๆ And เลย from นะ what I hear of เก่ง your มาก recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, หาชนะถ้า and we'll see if it was ปรุง skill ยา or เสร็จแล้ว luck อะ the first time round. ก็ปรุงเสร็จแล้วนี่จาน มี2เควสเหรอ My parents considered keeping me home from school this year after the rumors of a Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? ได้ยินว่าจานให้เธอเข้าห้อง He ได้เหร did อ say that. ก็ He พูด wants อย่าง me นั้น to อะ get more ingredients ให้ to ฉัน brew เข้า another ไปเอา potion. Brilliant! ส่วนผสม You, เพิ่ my ม friend, have been presented with an extraordinary opportunity. I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley.ฉันชื่อ Bit of Gareth a Weasley prodigy with potions, if I do say so myself. Pleasure to meet you. สวัสดีแกเลย Wait. เดี๋ยวนะ Are you related to Professor Weasley? เธอ She's my เป็นอะไรกับ aunt. Keeps อาจารย์ too บิต close ตี้ an หรือเป eye ล่า on อะ me for ป้า comfort. ฉันเองอะ But she can't be everywhere. เธออยู่ทุกที่ไม่ได้หรอก Listen, นะ anyone with a troll-sized brain can brew แส an ดงว่าเป็นได้ Edurus หลานตัวแส potion. บแน่นอน I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. ไปเอามาให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ ฉันอยากทำยาแปลกๆสักหน่อยอะนะควรให้ไหมเนี่ยกูจะโดนด้วยหรือเปล่า แต่เราก็ได้เพื่อนเพิ่มหรือเปล่านะ เอาไงดีวะ I'll get you the Fwooper feather, as long as you're certain Sharp won't ไม่ miss ดี it. เราค่อยโหลดเซฟ I ใหม่ assure you he won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Wait until you see what I'm brewing. รอ Hurry ดู back เสร็ to จ me when you have ว่า the ฉันจะ feather. ปรุงอะไรออกมา A well-prepared witch or wizard. Your potion should not be that color, Miss McDowell. อ่ะเอาไปของเอง
ทำอะไรอยู่วะน่ะอ๋อมันก็ปรุงยาของมันอยู่นี่หว่าแล้วมันจะเอาอะไร Here's the วะ fupa feather you wanted. Brilliant! Thank you. This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Adurus potion, and I'll tell you when this concoction's แต่ finished. ปรุงยาเธอเดี๋ยวฉันบอกนะถ้าฉันปรุงของฉันเสร็จอะไปเราก็ปรุงของเราลงดีกว่าเอ๊ะอะไรกิ้งอะไรกิ้งอะกิ้งแถวนี้ปะ Keep your potion stations organized and free of clutter. กิ้งแถวไหนวะอ๋อนี่ And as such requires great กิ้งลงโต๊ะ precision. จานเลยเอาเก็บสิเก็บเกลียดอ่าน Professor, what should I be doing again? You should have Dan, collected don't the have ingredients from my office and ไป begun เอา brewing a potion at ส่ว your นผสมในห้องฉัน cauldron. แล้วก็ Finish your มาปรุง potion ยา and then return to me. ปรุงเสร็จแล้วก็มาหาฉันมาเลยจานเขาต้องปรุงยาก่อนใช่ไหม Efficiency and potions are two things that cannot be rushed. Have patience and be thorough. เขาให้เราปรุงอะไรนะอันนี้เหรอพวกเมื่อกี้เราปรุงน้ำเขียวไปแล้วอะใช่ไหมต้องอันนี้แหละเรียบร้อย And now we add the mallow sweet, and that's odd. What's happening? ไหนดูสิ Wait, it's not supposed to. ไม่ควรจะเป็นอย่างนี้สิแกเล็กอีกแล้วเหรอแล้ว Dragon Dung! What happened? เขาไม่ได้ปรุงฟูเหรอ Well done, Gareth. What now, Mr. Weasley? อะไรอีกเราวิสลี่ Sorry, Professor. ขอโทษครับจาน That'll be points from Gryffindor. Again. ตัดพอยต์จากดิฟเฟนด Mr. อร์ Weasley อีกค did รั้ง not do this on his own. คุณแกเล็ตคงไม่ได้ Accomplice ทำคนเดียว will แน่ answer to me as well. รีบสารภาพกับฉันซะ I brewed an Edurus potion, as you asked, ปรุงยา Professor. ให้แล้ว I'm จาน surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley แปลก brew ใจมากที่ chaos. เธอมีเวลาไม่ใช่ว่ามัวไปช่วยคุณวิสลี่อยู่เหรอ I'm sorry, Professor. I was merely trying to help a หนู friend. อยากช่วย Taking เพื่อนเฉย responsibility for one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learnt a lesson. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. ๆเธอทำดี I มาก confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. มาตะลุยเมนเควสต่อรัวๆมาหาโอลิวันเดอร์กันตรงต้องคุยที่ร้านหรือคุยที่ลุงวะ Good of you to come. My friend, Professor Fig, no, speaks no, highly of you no. and your resourcefulness. He was vague as to details, but mentioned your having tracked down a difficult-to-find book. I wondered if you'd be willing to do a little detective work on my behalf. Of course, Mr. Ollivander. Sounds most up my street. Wonderful. You see, about a century ago, an heirloom applewood wand with a fairy wing core went missing from this very shop. My great-aunt suspected a student named Richard Jackdaw. He'd been serving as an assistant here and suddenly vanished. Richard Jackdaw. Like the bird. In fact, he was known to frequent the Hogwarts Owlery. We searched there, of course, but found no wand. We did find a series of statues similar to Jackdaw's. I'm certain they're a clue, but I cannot figure out where they lead.
Jackdaw was last heard tittering about some pages with a map he'd stolen from Peeves. As you can imagine, the poltergeist was less than helpful. Surely you could continue searching the owlery. One would think. However, the headmaster does not take kindly to an old wand-maker loitering about the place. Can't say I blame him. Also, I have perhaps been looking for too long. I feel a fresh set of eyes and a bright mind like yours is sure to solve this riddle. Is there anything special about the wand? Oh yes, it's terribly special. But not in the way you might think. It won't grant special powers to the caster, no. Nothing like that. But it will ease the hearts and minds of the Ollivanders to know of its return, and that power is immeasurable. Why would the thief have taken the wand? I must admit I have no idea. From what I can gather, he fancied himself an adventurer of sorts. Always looking for trouble. In fact, after he went missing, rumour had it his ghost was seen in Hogsmeade. Never heard much about him after that, but it seems as if his adventurous spirit may have got the better of him. Perhaps he thought that the wand had some special power simply because of its esteemed lineage. Astonishing how misunderstood the art of wand-making is. I'll have a look for you. You've certainly given me plenty to go on. Oh, you've brought hope to this old wand-maker's heart. Professor Fig was right. You are a remarkable student. กลับเข้าโรงเรียนเหมือนเดิมโอ้คุยกันยาวมากเดี๋ยวไปเควสตรงนู้นแต่ว่ามันเห็นตรงเนี้ยมันต้องแวะอยู่แล้วแหละเขาดักหน้าเราสักขนาดนี้ What are you doing out here? Challenging you to a game of Summoner's Court. I think it's time you faced a real opponent, outside of Ronan's little lesson in Charms class. Summoner's Court isn't just a game. It's a battle of skill. A test of a witch or wizard's mettle. What say? บ้านๆคือมันชวนเรามาแข่งเปตองอะไร I'm in. Let's do it. Brilliant! Summoner's Court. ทางวนเริ่ม The ก่อน ever-changing game. ได้เดินขวางแก โอเค เพลงแก All in the wrist. ไว้30อีกไว้มาเดี๋ยวดูเซียนโถ yes That was one for the ages. Akio. อย่ามาโดนของเขาDamn want. Lucky โอ้ shot. โชคดีหรอกนะ Akio. ไม่ได้โชคดีเว้ยเขาเรียกฝีมือไอ้หนุ่มโอ้ยปิดรูหมดเลยอะ Try to beat that. เอาไงเนี่ยดึงรอดตรงนั้นเหรอได้เหรอวะล่วง I've ก็ seen ชนะแห worse. ละ Well done. You beat me. เธอชนะฉันกล่าวคะแนนเต็มเลยแต่ชนะก็โอเคแหละ Bit of good luck, that's all. Come now, Leander. There's no need for that. Fine, you're good. Better than I am, at least. ได้เธอเก่ง I'll let เดี๋ the ยวมันก็ others know เก่ง you're กว่า good ฉัน enough แห to ละ keep playing. The เล่นต่อไป others? นะ I lost 7 matches in a row to Samantha Chen- Dale. แพ้มา The แล้ว others 7 who รอ play บอะ Summoner's Court thought that if you couldn't beat me, you wouldn't be enough of a challenge. เลือกอะไรดีวะ Chin up, Leander. Keep practicing Meow and you'll now. get better. ฝึก I ซ้อมไว้ suppose เดี๋ยว you're ก็ดี right. ขึ้นเองนะ I'll let the others know that your metal's been tested, and that you passed.
วิ่งนานมากกว่าจะถึงเมนเควส Revelio. เหนื่อยอะบอกเลยอุ้ยกล่องไปได้เหรอวะโอ้ยไหนวะเอาฝั่งนู้นโอ้ยไม่ใช่ว่าอยู่ข้างในจะโกรธมากเลยนะน่าจะอยู่ข้างในจริงวิ่งอ้อมไปทำไมเนี่ย The statues Mr. Ollivander mentioned must be upstairs amongst the owls. อยู่ข้างบนแน่เลย อยู่กับพวกนกฮูกอะไรอย่างงี้ โอ้ยบันไดวนโอ้ย my god จะมึนหัวไหมเนี่ยนี่ไง Revelio. นกเต็มไปหมดเลยเฮ้ยน่ารัก อันนี้คือนะว่าเป็นที่ทำการไปรษณีย์ปะแบบมีเยอะแยะเต็มไปหมดอะไรเงี้ย Don't mind me, owls. I'm here to help a friend. Now, where are those statues? คนพวกนั้นอยู่ไหนนะ อ้าวกดมั่วผู้ฮอกวอตส์ I recognize those ฉัน handles. จำที่ดึงพวก A นั้นได้ summoning charm should do the trick. ต้องใช้คาถาเพื่อดึงมันออกอาคิโอกำลังบอกว่าอาคิโอหรือเปล่า แต่ก็แบบก็ใช่แหละ ไม่มีอะไร Nothing. เลยอาคิโออุ๊ยน่าใช่ป่ะแบบนั่นไงใช่เลย No statues here. ไม่มีรูปปั้นที่นี่ นี่อะไรอะ Oh, this will do nicely. ถุงตังค์วะโอ้ยไม่ขึ้นลงอ๋อถุงตังค์โอเคโอ้แค่นี้จะซ่อนไว้อีกเหรอใช้ไปเถอะI'd best keep looking. ต้องมองหาอีก Oh, I'll take that, thank you. ฉันรับไปนะ ขอบคุณ มาทำเควสถือบัตโดของ Empty perches. Could be the right size for jackdaws. ต้องมีสัญญาณของ Or แจ็คเกอร์เขาอยู่แน่เลย statues of jackdaws. อ๋อ ใส่ได้เลยใช่ปะหาอะไรอีกอะหรือว่ามันมีรูปปั้นอีกปะน่าต้องมีอีกอะ Birds aren't afraid of heights. Perhaps I should look a bit ฉัน higher. น่าจะดูสูงกว่านี้หน่อยนะ เนี่ยแหละ เห็น เห็นนะเว้ย ดึงมาเดินมี2 อันซ้อนกันอีก เป็นคาถาที่ใช้ผมสุดมากด่านนี้ Revelio. เรียกด่านเนาะไม่ได้ดิต้องเรียกโซนเรียกด่านป่าสะพานแล้วก็เทียนไขแล้วก็ซุ้มประตู ป่าต้องสาบหรือเปล่าเพราะเป็นป่าเดี๋ยวที่รู้จักนะตอนนี้ A map. It doesn't appear to be connected to the missing pages. Best hang on to it. มันเชื่อมโยงกับหน้าที่เลยไม่มีอะไร Nothing. เลยอุ้ย Here's a welcome surprise. ต้องคิดว่าต้องเดินรอบๆแล้วก็ค่อยไปเอาข้างล่าง No statues here. Oh, this will do nicely. หมด I'd best keep looking. Nothing. เนี่ยเลยเอ้ยถุงตังค์ Oh, I'll take that, thank you. No statues here. ครบแล้วแหละแต่เดี๋ยวดึงให้ครบเอาตังค์ I'd best keep looking. Nothing. น่าจะหมดแล้วปะหมดแหละ
เราน่าจะวนครบรอบแล้วไม่มีแล้วไปลงตกแบบกระจุยกระจายมากแม่มีลูกปั้นตังไหนวะตัง What's happening? เกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้อุ้ยเจ็บแล้วน่ะเฮ้ยโอ้โหหัวขาดด้วยพี่หลอกแต่หน้าตัวฉันก็คือเฉยมาก Could it be? Has someone solved my puzzle after มี all คน these years? ไขปริศนาฉันได้แล้วเหรอ Well done เก่งมาก indeed. Good เขา news. ดี If you've got something to hide, you found the perfect spot. ถ้าเธอต้องการซ่อน Richard ของ Jackdaw, ก็ต้องซ่อน at ที่ your ที่ service. เหมาะ The Richard วิชาแจ็ค Jackdaw. ดอมาแล้วเจ้า So, Mr. Ollivander was right. งั้น He wants his family wand back. Goodness, I'd forgotten about that wand. I assure you I don't have it on me. I'm almost certain I dropped it the moment I was beheaded in that cave. Oh, it was sheer folly to follow that map. What map? Ridiculous, really. Found it on some yellowed old pages Peeves had pilfered. Thought I could impress a girl. But that's a story for another day. So, you stole a wand and then followed a map on some pages that you took from Peeves and followed that map to your doom. Odd to hear it all reduced to such absurdity, but yes. Why do you care about some old wand? I don't really. Ollivander does. It's the pages I'm after. Might they be with the wand in the cave? Indeed. Say, here's an idea. Why don't you meet me at the edge of the Forbidden ทำไม Forest? ไม่เจอ I'd เชีย be ง happy ที่ to show you where to ป่า find them. ไอ้นี่นะ Forbidden เนี่ยป่าต้องสาบเหรอหรือป่าอะไร I think I can guess Paloma. how you died. But who did it to you? I was ใครทำ having a ให้ look กับคุณ about น่ะ when I suddenly sensed a refreshing breeze, after which I felt, well, lightheaded. That's all I remember. ฉันจำได้แค่นั้น Hence, แหละ if you do visit the cave, be prepared. เตรียมตัวไว้ I can't tell you what for specifically, but you seem a perceptive sort. Beware a light breeze. Why would you steal Mr. Ollivander's family wand? The family were ไม่ always going คุณ on about ทำไม how คุณ special ถึง it มี was, คาถาของ so I took it. พ่อ Ollivander ล่ะ Who could resist? Sadly, it wasn't special enough to save my neck. I fully intended to return it once I learned it was only special for sentimental reasons, but as you can see, I never got the chance. How is it possible to steal from Peeves? A poltergeist? I didn't steal the pages from his ghostly form. คุณขโมยมาจาก I พีท merely ได้ไง found อะ them in his wake of destruction. He's got a penchant for wrecking things. Books, bottles, suits of armor, whatever's likely to cause the most chaos. I doubt he even noticed they were gone. If that's the only way for me to get those pages, I'll meet you there. If you don't What's mind up the with sight Nana? of a, well, my decapitated skeleton, the wand and the pages are yours for the taking. เดี๋ยวเราตามหาพี่เขากัน Lumos. กระตุกหนักมาก น่าจะเป็นที่มอสหรือเป็นที่เครื่องอะแต่เครื่องจูนก็ไม่ค่อยดีแหละใช่แต่แบบมันไม่น่าจะแบบกระตุกขนาดนี้ดูดิแต่คือแบบทั้งเกมก็คือไม่เคยกระตุกเลยนะจนกระทั่งไอ้เนี่ย Enchanted candles. เทียนลอยได้ Wonder where they're heading. จะลอยไปไหนกันนะ โอ้ย ขออภัยในความกะทนดูกันนิดนึงนะทุกคน เราจะทนไปด้วยกัน เราจะดึบๆไปด้วยกัน The candles seem to be leading into the Forbidden Forest.
เห็นลืมเห็นไม่ว่างตามเทียนอยู่อุ้ยทำไมจุกอย่างนั้นล่ะจุกเหมือนกลัวคนตามทันนะดูดิรอด้วย Treasure must be nearby. ของสมบัติต้องอยู่แถว I นี้แน่เลย suppose อุ๊ a ย picnic in the Forbidden Forest could seem romantic to อุ๊ย some. เหมือนโต๊ะดินเนอร์ใครเขาป่ะนี่ Treasure hunting suits me. หน้าสมบัติเหรอก็บอกว่าฉันดีนี่ใช่สิของฟรีอ่ะ Revelio. โอเคไม่มีเราเป็นนักเรียนผู้มาอย่างสันติ ก็ไม่น่านะ ไม่น่าสันติ It's แล้ว all ข about นาด having นี้ a keen eye. Take me, for instance. Potato! Preserve of destiny! You're the little sod that saved Treadwell. ขนาดนี้ยังไม่ถึงอีก No, too hard. Oh, what's the line? You may want to. So close! Careful not to มานี่ Presumpto! คนก็ปิดประตูแล้วอุ้ย Confringo! Not so tough now, are ya? เขียวเอ้ยหลบทัน Levioso! มานี่ Presumpto! เอ้ยเขาจะ Presumpto! Potato! Incendio! You having the knack at all? Confringo! Did I hurt you? เข้าไป What? ไม่ต้องรู้มานี่ Incendio. เลยเล่นที่มือแต่เริ่มเจ็บคอแล้วนะสะใจมากไปนิดนึงวิเวลอัพวะอะไรให้โดอีกไหมมีวะวิคาถาใหม่คาถาดิคืออะไรอ่ะไอ Revelio. คืออะไรอ่ะมันจะแบบเป็นส่วนเสริมป่ะแบบเหมือนคล้ายๆกับอัพสกิลให้แรงขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าเห็นมีเลข2ด้วยมันจะเป็นพัน Is it better? If it isn't, ignore it. No! มานี่เอาละ No. The beast is safer now. คราวนี้พวกสัตว์ก็ปลอดภัยแล้วคือเราใช้ความชอบธรรมตรงนี้ในการฆ่าคนได้ด้วยเหรอวะรออุ้ย Here I am, as good as my word. ออกไปผีเขาต้องมากลางคืนหรือเปล่า We meet again, Richard Jackdaw. I suppose I shouldn't be surprised to see แปลก you. ใจมากนะ Only a Ravenclaw would travel this far in pursuit of knowledge. Well said. Now, where do we go from here? Follow me. ตามฉันมา I สิ shall lead you as far as I can, but I fear I may remain a tad reluctant to revisit the scene of my demise. Keep your eyes open for a bird bath. When you find it, say Intramuros. ถ้า I เจ think อ it's บ่อ Latin น้ำนกก็ให้พูด or Greek. คำนั้นออกมาแล้วมันจะ As you can ทำ imagine, I never paid much attention in school. Shall we? ไปกันหรือยังเอาไปค่ะพี่จะลอยไปหรือพี่เดินไปคะอ๋อ Aside พี่ from the เขาลอย bird ไป bath, anything else I should look for? Indeed. A few landmarks. A stone bridge, a waterfall,
And if I recall, a lake. You'll see. You've been very helpful. Thank you. ช่วยได้เยอะเลยขอบคุณมาก Surprising how much of this is rather unfortunately coming back to me. Revelio. ตกใจหมด Yes. You know, the closer we get, the more I'm remembering. Probably best I leave you to it. Simply stick to the path and keep a sharp eye out for that bird bath. Adieu. Is that Latin? Or Greek? ไปยังไงต่ออ่ะทางนู้นเหรอโอเค Revelio. อุ้ยตกใจดนตรีป้า Nothing to do now but keep going. เนาะทำไมเขาไม่มาส่งเราวะหรือว่าเขาไกลสุดแต่แค่นั้นต้องเลี้ยวซ้ายมันมีอะไรไหมมันเห็นเห็ดอ่ะใช่โดดดึงถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะ กดเลย